Fferm 850 o erwau yw Aberbranddu, sydd wedi ei leoli yng Nghwrt y Cadno ger 500. Rhywedd Jones sy'n ffermio yma gyda'i dad Eirwyn, ac maen nhw'n cadw ychydig dros 1,000 o ddefaid a 100 o wartheg. Mae'r tir yn ymestyn i 1,200 o droedfeddi, ac ers mis Medi, maen nhw wedi bod yn cynnal arbrawf i profi 5 system pesgi gwahanol mwyn gwella effeithronrwydd ar y cyd ac cyswllt ffermio. Wel, mae'r arbrawf wedi mynd yn golew. Ni wedi pesgu lot o rwyndau a rhai heb pesgu fe. So ni'n edrych ar hen borfa sydd traddodiadol sydd ni, porfa newydd wedyn sydd newydd cael ei haeleni, rep a'r Italian ryegrass, a wedyn edrych ar pesgu nhw ar gec yn y shed a hefyd gyda cec yn mas yn y cadau. So, really, o'n i moyn cael golwg dda a penderfynu beth oedd y costau oedd yn rhwng nhw, a wedyn byddwn ni gallu gwneud penderfyniad wedyn am beth oedd y ffordd orau i fynd mlaen i besgu wyn. Hefyd, fe wnaethon ni werthu rhai fel wyn stor i gael base value, pethau chi'n gweud, fel bod ni, falle bod mae'n draddodiadol i ffermwyr eisiau besgu popeth a bennu'r wyn, mae'n un o'r pethau ni wastad wedi wneud, ond falle bod werthu nhw lawr lad fel bod rhywun arall gallu pesgu nhw'n rhwyddach, a bod ni wedyn yn cael y borfa yna i'r defed, fel bod y mamed i'r defed yn neud un well ac a llai o gostau am beth i'r hynny. Gaethon ni problem bach gyda'r rep am ryw reswm doedd nhw ddim wedi gweithio i'n eleni, so mae'n rhywbeth bod ni'n edrych i wneud eto blwyddyn nesaf achos chi ffili cymryd canlyniad un blwyddyn de. So besgodd hwnnw ddim lot o wyn. Ond ar y cyfan wedyn, oedd e'n eitha tebyg i beth o'n i'n disgwyl. Porfa newydd yn perfformio orau ar cost lleia ynghyd, a wedyn y perfformiad gorau oedd ar y cec tu fewn, ond hwnnw oedd ar costau echa hefyd. So beth ni wedi, y canlyniad ni wedi dod i yw bod defnyddio dwyswyd neu cec wedi brynu mewn. Mae e'n opsiwn last resort, ond porfa yw'r gorau yn gyntaf. Cyswllt ffermio sy'n trefnu'r diwrnod yma, ac maen nhw'n gobeithio bydd y ffermwyr yn enwa o'r diwrnod. Dyma prosiect cyntaf i'r wel fel Ffermwr Arddangos gyda'r Cyswllt Ffermio. So mae wedi bod yn her rhywbeth newydd i'r teulu, cymryd mewn ar ben gwaith bob dydd y ffarm. So ni'n ddiolchgar iawn i nhw am wneud y gwaith na. Hefyd heddi byddwn ni'n sôn am wahanol cynydau, ond hefyd y pwysigrwydd o wahanol rheolaeth y cynydau wrth pori ac yn y blaen. A hefyd mae'r wel yn rhan o grŵp trafod 500, a un o'r ffocws sydd â nhw yw sicrhau maith yr ddafad o amgylch amser wyna. So gan bod amser wyna yn dod cyn bo hir yn y calendar, fyddwn ni'n siarad y pwysigrwydd o sicrhau bod y ddafad yn cael y maith cywir yn yr amser cywir a bod y o'n wedyn yn cael y dechreuad gorau yn bywyd. So nab sy'n mlaen ni heddi, digon o wybodaeth. Mae Irwel wedi cydweithio'n agos gyda'r ymgynghorydd defaid Leslie Stubbings a gyda'r tymor wyna ar y gorwel. Beth yw ei chyngor? I think the main message for farmers is that this last year, 2016, has been a difficult season. And if we look at analyses for hay and silage, they're extremely variable. So the first thing I would say to farmers is, please get your forage analysed. Find out what your forage is worth. Yes, okay, if maybe it's not as good as you thought, then at least then you can go out, you can get yourself the right supplement to go with it. If it's better than you thought, you're going to save yourself money. So that's the first point, I think. Get a diet based on the forage and use the forage as far as you can and keep the body condition on your ewes. Mae'r diwrnod wedi bod yn gynhwysfawr, ond beth yw barn y ffermwyr? Mae wedi bod yn ddiwrnod agwenig, yn gyfle gwych i myfyrwyr i ddysgu fwy am wahanol systemau o dwai wyn, a ddylanu ardal bendigedig ac i ddysgu fel wedys i wahanol systemau o dwai wyn a i fod yn ymwybodol o costau sy'n gysylltiedig gyda hynny. Mae'r cael yr atebion clir ni wedi cael mas heddi wedi bod yn bendigedig. Ac ar ddiwedd y dydd wedyn, mae gyson ni siarad am fwyda'r ddafad sy'n o'n blaen i nawr, a o'n i'n teimlo bod hwnna'n beth da iawn, achos o'n i'n gwybod bod Irwel yn bwyda chydig iawn o concentrates, ond bod y protein yn uchel. A ni moyn cael gweld, edrych ar hwnna'n real i wedi bod yn hapus i edrych mewn o fe o blaen, ond nawr y moyn neud e. Beth mwyaf pwysig i ddysgu yw bod ffermwyr yn arbrofi ar ffermydd ei hunain, achos mae jyst mynd yn ôl canlyniad un ffarm, ddim yn gweud
bod yna'n iawn i pawb. So mae eisiau bod pawb yn trial ffindo mas bydd yw'r ffordd gorau i nhw ar lefel i ffarm nhw. Wel, diwrnod diddorol o sben y gwyd y gwir. Bydd ramcan ni ar 5 gwahanol ffordd o gorffen wyn, o gwerthu nwyn stor, a 4 gwahanol ffordd arall. Na'n diddorol, a wedi teg i Rhywel am gymeryd y prosiect mlaen. Mae wedi bod yn waith caled wedi teg iddo fe. Ond fi'n siŵr mae wedi gwneud y gwaith, ni wedi cael gwybod popeth, ffigurau, pwysau, a fi'n siŵr bod pob un wedi elwa tipyn o'r diwrnod.